Mark, tira mo bagod ako hawiran? Masugod ka bagod na magkabulag na kita? After 10 years sa naton relasyon? Kaya ikaw man lang ito na. It's a prank! Chika la balitaw. Maulin ako haamon. Gusto ko maghatag loting panahon para to na akong pamilya. Eric. Pero ayaw ka baraka, Mark. Magkabulag man kita, mag-break man kita, magpapabilin lagi hapon kita nga magsangkay. Oo naman. Kamatuoran na. Kukuryan na lang ako yun pag-adjust. Mark? Para ano na tanga pagbulag. Naiyaan na ako makamove on. Sugad man gihapon ako. Kung ano na lang akong gimbuhat. Pero waray good. Hasta nga nagkabalik liwat kita utro. Pero this time, pipiriton ko na good nga madagmit nga makarawat nga waray na kita. Nga magsangkay na la kita. Sige, Eric. sige na. Maka din ako. Bangin naman kita pareho magdrama. Nga dinot madayon to naton pag-break. Maka din ako, Mark. For the last time, pakis. Ninya! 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 Okay, ano, Grace? Ano na itabukan, Mark? Bagan masunobon man. Day, nag-break na liwat nga na niya, jowa. Kay waray man niya jowa. Ano man ngayon nagtungo silahis nga Eric? Mag-ano man lang ngayon at tuwira? Mana, diri adtuya magjowa kay pareho hira. Lalaki. Hahay, ada ka na dito nga imo mga panindugan. Mana, silahis si Eric. Naglungo nira ni Mark. Niyan, mag-ano man hira? Mag-boardmate. Mana, pareho hira lalaki. Paunan hira magiging mag-asawa. Hay, ada ka na liwat ito na imo pag-ugup kan Mark. Kay asya liwat. Usa pa, mas maupay nga diri na hira adahin usa nga balay. Kaya nakakasulala hira. Grace? Man kuna ko kan Mark, mag-aasawa na layahing babayi. George. Ay, George. Ngan man, ito niya asawahon, ikaw? Aasawa na layahing babayi. Ay, nga man ito niya aasawahon. Ikaw? Duro ka talaga yung kamarites, Jeje. Sus, ayaw na lang kita, Grace. Hadto pa, maaram na ako. Bit mo himar. Kung maruruyag daw la ito niya akon, ano ka diri? Ano? Bisan sila si Mark? Maruruyag ka lagi hapon na iya? Hoy, excuse me. Eric iton silahis nga diri Mark. Straight Mark. Di pagjowa ka mo? Salamat ha. Sumugot ka lagi hapon yung pagigrelasyon na ako na. Bisan magkaada ko yung relasyon na ikaso ko lalaki. Mark, basta nahigugma iton usa nga tawo. Nga tanan ha iya ginhihigugma. Magmaraot man o ano pa man. Andam hiya ini karawton. Usa pa, wala naman ko mo ni Eric, diba? Oo. Yan, di na may tatabong nga magkabalik pa kami. Angay la, kay kita na. Ayaw ka baraka. Lalabuan ko pa kung ano ang gimpaabat nga gugma ni Eric kay imo. Salamat. Kung magpakasal na lang kita. Ano? Mark, dili pa kita andam hiton nga butang.
pareho pa kita suporta. Okay? Nasuportahan. Lagas, Joyce! Dili pa kita andam hiton nga Dili pa kita andam hiton nga butang. Pareho pa kita nasuporta hiton aton mga kag-anak. Salit, ayaw kita pag uradahin desisyon. Usa pa, iton pag-asawa, diri iton parehohin mapaso nga luto nga kun mapaso, pwede hiluwa. Sa bagay, sakto ka. Sige, di kang yan na Grace. Ikaw na akong susundon. Kung saan ho ay mo pagto nga ready na kita pareho yung pagpamilya. Asit akong pagsusundon. Oy, Eric, ikaw? Mga pangagabi na ikuring? Ay, maupay man. Dali, dayon. Lingaw kami imo. Paiha ka nagawaray pasyada nga niya amon. Oo, Nay, na busy. Himart? Ay, pag-abuti ka nga opisina, lumakat dayon. Answering by date daw hirangan ni Grace. Ha? Pwede ba ako sumakob, Nay? Hultong ko lang, Mart. Ay, oo naman, anak. Siyempre, diri ka na ibahamon. Ay, dali. Sakob. Ay, bisan din ka pa kumaturog. Waray, magiging problema haabon. Di rin nakalag ka kwarto. Ay, di rin nakalag kwarto. Oh, di rin nakalag itong kwarto. May tao. Hi. Oh, Eric? Andi ka man? Na-miss ko ikaw, Mark. Hindi ko ngayon ako hingpit nga magpahirayo mo. Mark, na ko ni Papa rin pagparipan. Mark, Itong gimbawat ni Eric ako na. Mark, gusto ko nga magkabalik kita. Makikigbalik ako mo. Eric. Maalam ka na ba itong latest? Ano nga latest? Nagkabalik na hiram Mark ng Eric! Ano? Hmm. Pero, kay magjowa naman hira Grace nga ni Mark. Asya nga ni, itong pakiana dida, maaram ba hi Grace nga nagkabalik na hiram Mark ng Eric? Sigurado ako, diri pa iton maaram. Kinahanglan makasabuti Grace ni. Ha? Pero, diri pa daw lang, magkasaramok. Bahala na. Iton importante makasabot iton aton sangkay, iton mga natatabo. Ngan sigurado gihapon ako. Silahis gihapon ito ni Mark. Kay diri iton mga gagaling pakigrelasyon hiniga si Silahis, kung diri gihapon niya sugad. Silahis agad? Diri ba na pwede in love la talaga hi Mark kan Eric? May namang gihapon sugad hiton. Labi na kung maupay ton baga pagdara hiton usa nga sila-sila ang kami-kami ha mga guys. Bahala na. Basta kakadiong ko'y Grace, ngan susumatan ko, nga nagkabalik na hira Mark kan Eric. Pati ako mga kasangkayan. Naibaro na gihapon, ako yung pagbuha. Bisa ng kamatuuran.
may katugutan ako. Itong pagbalik ni Mark. Han, amo ito din ang sinisiring. Han, pagkabalik ni Mark ng Eric. Okay. Pagbalik, may katugutan ako. Pisa ng kabatuuran. Pisa ng kabatuuran. May katugutan ako. Han, pagbalik ni Mark ng Eric. Diri ko akus nga. Mawarahi Mark ka akon. Mahal ko yung Mark. Salit, sumugot na lako nga magkabalik kira. Kontra yung hingpit nga mawawara ako ni Mark. Andaw la to na akong igpapasa nila akon mga kasangkayan. Kung makasabutira nga, padayon lagi hapon ako nga. Nakigrelasyon kan Mark. Bisan ko nagkabalik lagi hapon hira ni Eric. Pero waray ko labot itong kinsisiring itong ibang tawa ako. Basta magpapakatotoo ako. Igugmawang ko yung Mark. Ngan okay lang ako. Okay lang ako bisan kun hiraliwat ni Eric. Diri laya hingpit nga mawara ako. Mark, kung seryoso ka guding pakigbulag kan Eric, masugat, okay? Diri Yun. sumpay. Sige na, an ako na Kung- sa'yo. Kung seryoso ka guding pakigbulag kan Eric, masugot ka ito na akong desisyon. Sige. Ano man ito? Pag-asawa na kita. Ha? Sigurado ka, Grace? Oo naman. Di ba nasuporta ka pati mo mga kaganak? Sugad man gihapon ako. Siya man nga ni nga, di rila na kita mag-aasawa. Pwede man kita makabulig ka aton mga kag-anak, bisan kun mag-asawa na kita. Sige, sige. Kung na siya mati mo desisyon, gusto ko na gihapon magkapamilya. Nagtutuo man ko na kung asya lain itong sakto nga paagi. Para hingpit na nga magpahirayo-hiri ka ako na. Happy na ka madagmit mga... Baba. Happy na ka Pahirayo-hiri ka ako na. Happy na ka madagmit nga panahon. Gusto ko magtimpo na kita. Ngan diri tagihapon susumata ni Eric. Kunahain kita na ukoy. Oo, Grace, sige. So, ganito na atong bubog-bubuhaton. Ay, sobrang bubo. Bubo. Oo, Grace. Oo, Grace, sige. So, ganito at atong pagbubuhaton. Higugmaon ko ikaw, Mark. Ngan andam ko igpakigbisog ito na akong pagbati ay mo. Sugad magyapon ako, Grace. Yan, salamat nga nakakaintindi ka ako na. Naiintindihan mo't akong sitwasyon. Ninya, youth, diri pa ba kang mauli? Naroon yan. O sige ha, mauna na lakwa iyo. Iba na gulitong pamilyado, pero may nagdagdadali. Kumusta naman kinabuhi may asawa? Okay la. Halatang obvious naman. Ano magisisina mo pa ba ka mo ni Eric? In fairness, diri na. Sige ha, mauna ko iyo kay mansari na mo yan ni Mark. 3 months na kami nga mag-asawa. Agigya, kamalis ba sini nga aton friend ni Mia?
may handa nga ginira-ira la. Handa ka dyan! Igula ko nga nag-order hin foods para amo ni Mark. Oy, ayaw ka bara kayot. Kaya among kasal, diri ka mabibehind. Joke la balit. Sige na, uli na kay para ka mo baga mag-enjoy iton iyong mansari ni Mark. Uy, nagpanuna-una dahil selebrasyon na akong bana. Nabati ako yung mga tukar. Ani pa lang ani ako gawas, nabati na ako. Sakto. Madiretso ako aloyo. So, sorpresahon kay Mark, hiton akon mga dara. Maghinay-hinay lang ako pag sa kuba ang palay. Para ma-surprise si Mark. Ani na ako portahan among kusina. Aaprehan ko na ini. Oh! Eric? Oh, Ani ka nga. Mahal. Ginlalamano kita na Eric ito na aton mansari. Asya niya pagkani, aton. Na-surprise ka, Grace? Oo! Kay di ra ko nagdadahong nga. Maabdan ko ikaw din hiya mong balay. Kaya ano nga nakatultul ka man gani? Siyempre. Igpakiana kan, Mark. Mark, diri ada nililipoy hi Grace nga anhi ako at iyong monthsary. Sige, malakat na la ako. No. Nagsasayip ka lang, Eric. Happy tat ako na sa nga naka-join ka amon mansari. Di ba, Grace? Oh. Di ba? Grace. Ayaw tapag daw tayo ng adlaw. Mansari natin salit. Karawaton natin nga ani, Eric, ha? Sige. Kung na siya ito ni mo desisyon. Babayaan ko anay ka mo. May lulutuon pa ako. Sige. Mark, kaya nung rin naman la sumati, Grace, nga nagkabalik kita. Eric, kinanang nga, hinahinahin natin ni Grace. Di rin madalit pagkarawat ito ang atong sitwasyon. Ano? Tagala ka ni gayon. Buwas, o di nga isang buwas. Susumatan ko akong nasawa nga nagkabalik kita. Nga, karawaton niya ito na akong proposal nga. Tulog kita nga maglulungon, hinino sa nga balay. Kaya ano nga diri pa man ito nalakat nga bayot din aton. Di rin naman lakat Eric din niya aton. Ano? Oo, Grace. Nagkabalik kami ni Eric. Mark! Konsugad. Ako ito mabaya din eh. Ngang kamo ito paglungon. Dire, waray mabaya. Yan maglulungon kita nga tulo. Ano? Nalulurong ka na? Duha kami nga imong karelasyon? An imo la, mahimo kita nga himangraw nitong mga tao. Waray ko labot kung anong matigsiring itong ibang nga tao. Importante, waray kita gin tatamakan nga tao. Ngan mananong atong pagkatao. Mark? Grace, pareho ka mo ginihigog mga ni Eric. Dili ko gusto nga. Usayo ito mo. Bulit, oh. Practical, labi na nga, dagpunat anak ano. Tindi na ito nga kailangan. Pareho ka mo. Dili ko gusto nga. Pareho ka mo ginihigog mga ni Eric. Dili ko gusto nga. Usayo ito mo wala. Gusto ko nga maigkaupo na bugos ko nga kayo nabuhi sa alit. Grace, please. Sugta ito na akong desisyon. Ito na akong gusto matabo.
maglululungon kita nga tulong. Uy, tabis naman kaya. Oh. Uray man na ako sa piti, Mark. Bumalhin liwat yan pagtirik ka, Eric. Tugtog sano itong sugadin namon nga set up. Mark. Sakto ba yun nga hamang kimpupuhat? Magandiri ko na ini akuas. Pero diri ko lot gusto nga mawara ako ni Mark. Higugmahong ko ito na akong bala. E di na ako masugot nga mawarahiya akong kinapuhi. Pero diri ko lot gusto nga magpadayon pa itong ira-relasyon ni Eric. Pero makaano man ako? Ano ito na akong bubuhaton? Nga mismo ito na akong bala. Gusto itsugad hining nga set up. Ano ito na ako naangay nga pagbuhaton? Ano? Namanit ayon ni George nga mga story. Mima. Sugad-sugad ko nagihapon hinggang ko konsente ni nga immoral nga buhat ni Mark and Eric. Ngayon labaw nga ako ito nadidihado ni. Ako itong babae. Legal nga asawa. Aani pa ko na among panimalay. Dako ini nga linorong. Di rin ni pwede. Mga immoral ka mo! Anay ka, ito pa Eric kagawas. Oh, may door na yan. Adi pa nga. Ito pa Eric kagawas. Lugar. Yo. Wala pa si Eric. Nasa labas pa si Eric. Yo. Hello mga viewers dito sa YouTube. Sa YouTube channel namin. Good afternoon, good evening, good morning sa inyong lahat.
DJ Grace. Tro. Oh, tiyan. Hindi pa naihipa. Hik. Si Ever. Door. Mga immoral ka mo! Grace? Grace. Ka mga bastos niyo! Pareho ka mo waray pamahong-tahong halawas. Pahamong-hamong. Pahamong-hamong ngayon. Pahamong. Pahamong-hamong. Grace. Ka mga bastos niyo! Pareho ka mo waray pamahong-tahong. Ako pamahong. Sulot na lang, ibib. Sulot. Parang ka mo rin sulot. Pahamong-hamong ngayon. Sulot na na. Grace. Ka mga bastos niyo! Pareho ka mo waray mga sulot nga bado! Ay, iyo lawas! Ikaw itong bastos. Grace. Waray modo. Natatigda ka lang pagsulod ang kwarto? Ay, nabayot ka! Naingangalimot ka da, ha? Nga aani ka akong panimalay? Ngan waray mo katungod, pagdako-dako ang boses! Grace, kalma la. Kalmala? Mga hayop ka mo? Nagbubuhat ka mo hinmalaway? Papakalmahon mo ako! Pero, di ba, nagsarabot naman kita yun eh. Ngayon, umuki ka man, di ba? Pagbulag ka mo! Buhat nila, Mark. Buhat na ka mo, ha? Buhat na ka mo ni Eric! Oo na. Sige na, mabuhat na ako. Ano na, magbabalo na ako. Ngan ikaw nga bayot ka. Pag ilolokat din niya among balay. Dili ko na gusto kong bita pa ito ni mo nawang. Dali ka ni Bart. Hinayag lang ako, Grace. Oo, maupo din na kayo mo. Grace, kanina. Mamahaw na. Aanin pa man nga immoral nga bayot. Eric, ako nagbahala kang Grace. Mahal, para sa aton pamahaw. Si Eric ang nagluto yun eh. Waray kulabot. Oh. Ngan bisan ano pa iton karasa. Diri ko lagi hapon iton mararasahan. Kinasukom ito na akong duguhin nga bayot. Oh. Ito na akong gusto. Lumayas na ini din eh. Kaya na nga nagpapabiling ka pa man din eh, ha? Pakiyan eh, Mark. Pwede ba? Pag-istoryan talanin mo pa eh. Di ba nagsarabot naman kita? Okay na nga, maglulungon kita nga tulo. Grace, di ba sumugot ka maglulungon kita? Ano ba natin nahitabo ay mga tigda naman na nga nagpason imo dugukan Eric. Malakatlani ako. Pagbalik ko, gusto ko bis ultimo iton imo lambong Eric.
Diri ko na makikita. Ano man ito yan, Mark? Ako na't bahala na magsulbar. Suro sigurado hala. Ngan pagsuros nagdoon ito nga babae, bang hindi ko mapugang tak kalugaringon, ano latak mabuhat iya. Uy, Eric, ito nga ho tayo pagbuhat ha. Adumdum, babae Grace, ngan asawa ko hiya. Lulugar ikaw, ngan pag-adjust. Mark? Nagbapasal ko na ako nga sumugot akong gusto mahitabo ni Mark and Eric. Ay, asya naman din ako ginsisiri nga imo hadto pa. Nga huna-huna, agod anin maupay, ug sa kasumugutin pakigrelasyon kan Mark. Ninya, Anhon kay lab niya mahugot hi Mark. Salit, sumugot na yung tawon nga maglulungon hira nga tulo. Ay, tutugol mo itong gugma, ano? Nakakaloka, siring mo payot. No fa? Pero anay daw, di pa daw la bayot kihapon hi Mark? ano? Uy, diri naman ha. Ada ka na dito nga imo pagtinabon, itong pagkatao itong nga imo asawa. Oh. Hadto ka pa itong mga ulitaw, daraga pa ka mo. Pero may muna ginuugupan ha mga nagdududa itong pagkatao ni Mark. Kay tinuod liwat. Aray ko nakikita nga pangilalaan nga. Bayot iya. Waray? Ito iya ngayon pakigrelasyon kan Eric. Aw, correction. Ito iya pag-awil kan Eric. Usa naghapon itong nga sign. Ha? Kay unan na. Diri am. Ano? Kay uhon na. Sorry. Kay Honda na. Itong nga sign. Usa naghapon itong nga sign. Ha? Kay Honda na. Kung after lay Mark, han mga hatag ni Eric, yan ang unta nga pariho naman kamo na income ng mag-asawa. Hoy po na niya, Eric. Stable naman itong iyo pakapuhi. Oo, good man. Hala ka, Grace. May punto hi Gigi. Ito nga pag-awil ni Mark kan Eric, pangilalan ito nga bayit gihapon ni Mark. Umabot na gihapon ako. Ayop ka! Animal ka! Di mo ko ginlorang! Ari! Guys! Ano ka ba? Ayaw mo magpapadapatan! Imo ako ginuwag! Imo na ako ginuwag! Bayot ka ngayon gihapon, pero imo itong ginlero nga akon, Mike! Ano? Padiwara ka? Ha! Bisan ano mo pa yung pagdiwara? Bukeng ka na nga bayot ka! Usa nga ebidensya, itong diri mapagbulang kan Eric! Grace! Animal ka! Ari! Agoy! Ari! Nasubra ka na ha? Ano? Animal ka! Animal ka! Naibabar ka na gihapon yung pagpasakit ako! Animal ka! Nasubra ka na! Dino mo nga na kami undangan nga na Eric ha? Mapipilitan kami pagpahirayo ay mo! Ano? Mas pipiliun mo ito nga bayot kontra ako nga imo asawa! Sugod! Nilunok kong lahat ang mga sinabi mo. Maram ako bayot. Ah, Ako iton imo gimpapabati iton imo ka.
Kaya ano te, apektado? Correction. Diri sakto ito, okay? Diri, Apektado? correction. Diri sakto itong term nga apektado. Lugod, biktima. Ah, biktima? Biktima kami nga mag-asawa. Kami ni Mark. Iton imo kahangol, usa nga butang lalaki. Um, Waray pa iton nga dahil iton imo kaanay. Anay nga nagkubahin pamilya. ano? Di ka... Okay. May anak na yan. Pamilya! Pamilya! Ano? Diri ka naluluoy ha amon anak. Nailob iton imo konsensya. Pagkutaw iton amon pamilya. Mas mga gintatagan hinbugat iton lawas nun nga kalipay. Kontra hiton adi hasog sagad. Sagod. O sagod. Tatagan hinbugat iton lawas nun nga kalipay. Iton lawas nun nga kalipay. Kontra hiton adi hasagod iton kasing-kasing. O bakit? Waray ka na nauuwat galaki. Asya nga nagdidinikit-dikit ka kung pa na. Duro kahing kalinta. Hoy! Babahi kaawod. It imo banat nadi kita akon ngan diri ako. Ganda mo, te. Hilabat yung buhok. Ngan may ada. Diri ibib. Ano yun? May danim as it karang siguro nito nila may danim kifay. May danim Oh? Hilabat yung buhok. Hilabat yung buhok. Ngan may ada ka. Bastos ka. Wow! Lugar? Ikaw pa iton yan na iton. Okay, ano ba yan? Ko pa yun itong nababastusan? Karawod mo man Look! yun. Wow! Karawod man na imo te. Bastos ka. Wow! Lugar? Ikaw pa iton yan na itnabastos. Ang nabastos, ano? Nabastos. Oh, nabastos. Hindi na ba yun? Ikaw, wow! Lugar? Ikaw pa ito yan na itong nabastos. Kaawod man, haimote. Nasubra ka na good nga animal ka, ha? Maram ka. Nagpupugong labaya ka mo. Pero yan ang awan na din ni Mark. Higagagarang ko na ikaw. Ah! Nang panumdum, Grace, ha? Bisang kung binabayi ako, panumdum, itakusog kanan lalaki pa. Turog ka daw. Yak na ito, Jen. Paging, Dr. De La Merced. Paging Dr. De La Merced to ER, please. Paging Dr. De La Merced to ER, please. Nurse on duty and Pedia Ward, please proceed to room 2. Awa ba nakaluwas? Room 2. Proceed to room 2. Room 2. Paging Dr. Room 2. Room 2. Pwede yan. Dr. De La Merced. Pwede ka matutulog. Mas pasay. Dr. De La Merced. Waso. Waso, Dok. Dok, Sa dito nga ace. Dok, nagdadali ka. Dok, ay, hindi ko pa kung
Grace, okay ka na? Wala na ba masakit mo? Paghikairiwas ako na tubangan, Mark. Nadugang na ito pag ulito na ako ni apat. Salit, pwede ba? Pera yun. Grace, pasailuan agad lang kami ni Erika niya na butay mo. Pasailuan na lang ya. Nahayop ka. Ako na nga niyan na dihado. Ako ito ni mo asawa. Pero mas ginhuna-huna mo lukod adto nga imo kapit nga ba? Layas sa ako na tubangan. Ngan siga to nga imo kabit. Igpapapriso ko ya. Bistibway ya, hingpit nga mawara akon paniplatan. Grace. Yan ikaw. Ayaw na gud pagpakita akon. Kung ato naghihapon nga bayot itong imo uugupan. Asya itong imo tatagan mas dako nga pagtagan. Kay bisan ano kadako itong hakon kugmai mo. Andam ko ikaw kalimtan ko. Magahatag ka man laha akon hinsakit hadugan. Grace. Grace. Isan ka pabayot. Basta andam mula kami igpakigbisog ganito aton anak. Kakarawaton ko ikaw. Kalimtilhan to nga eri. Kundiri mo naman hiya makakalimtan. Wari ko mahimo. Pag-upod ka mo. Kamu itong pag-asawa. Kay dili ko na matutulon itong sitwasyon. Nga tulo kita hausa nga panimalay. Duro na ka matiwa-tiwa itong gusto. Nga ada kita hinusa nga panimalay. Grace. Oh, Grace. Ano, ninya? Nalilisan man ka mo ni Bayot, ha? Nakasagap kami yung chika. Hiiri. Nakagawas naman ngayon ha. Bilangguan. Hage, kauna ko man kon. Ano adto? Kung ano na? Knowing ka? Oo naman. Kay ginatras ko na ako reklamo iya. Oh, Ha? Papagmaan kay ladto nga ako na iya. Pero, mag-utro pa nga niya. Otro ko iya nga igsusulod hakarsen. Ay, kabutang ko din nga aton friend. Sakto ka, Gigi. Aw, oo ngayon. Hey, Mark. Ano na ba iyo na uli? Di pa. Gusto ko anay taga ni gayon at tungatawa. Kay di ba siring niyo? Bangin yut baliwat adto nga akon padis. Padis. Sige. Padis. Yut ba? Sarap ka dyan. Oh, yun. Abi ko na. Kay di ba bangin? Gusto ko anay taga ni gayon at tungatawa. Kay di ba siring niyo? Bangin yut baliwat adto nga akon padis. Salit kintatagang ko anay yan ni kayon nga. Makagmuni-muni siring panichichi. Kung hidugo diton iya gusto, kung kami nga iya nga magdala-eroy, o adto nga pagka-Eric. Ha? Oh, niya. Kung piliun niya, Eric. Eh di wow. Igtutubyan ko iya, ngadto kan Eric. Di ba higog maumuman niya? Di mo ba iya igpapakigbisog? Higugmaon ko iya. Ngan igin pakigbisog ko na iya. Asya nga ni nga sumugot ako nga. Maglulungon kami nga tuluhin usa nga balay. Tugudan ako ang gugmaiya. Pero sakto na hadto nga akon pag-intindya iya. Kami naman nga diton akon anak. Kung kami ton pipiliun ni Mark, nga iya magtalairoy.
Bisan kung sakto iton iyo tayap. Tayap tahap. Bisan nga iya magtalairoy. Bisan sakto iton iyo tahap. Nga bayo ti Mark. Kakarawatong ko lagi hapon niya. Ay, Matindi. Ano, Mark? Saring paiton kabayutan. Anong petsa na? Hasta pagadayan na. Waray ka lagi hapon napipili ka na Grace kan Eric. Nay, Ini, Mark ha. Iguhulagway ko ibo. Iton posible nga mahitabo. Siyahad. Erika, nagtitika bata. Malalagas ka. Kan kon Eric iton ibo, pipiliod. Pareho ka mo, malalagas. Waray ha iyo magpapantay. Samtang kon Grace iton ibo, pipilion. Labot nga, higugmaon ka to ka babae, ganito niyo mga-anak. Manadag ko ito niyo kabataan. Gadiri magbubungalo sa ipo. Magpapakaasawa hiragan. Magduduplag hiral. Niyan. Nahabo ito mag-aati pala ibo. Nay, Praktikalay la ito nga istorya, Mark. Ay, swerte mo anak, kan Grace. Kay tinulito niya pagbati a ibo. Talagsa ka lang makatarahin sugad ka klase, babae. Sanit ko na kuha ibo. Hiya ito di mo pipilion. Kay maaram ako, andam kakarawaton hato ga ibo asawa. Bisan ano pa ba nito ni mo pagkatawo. Nay, Salit anak. Balik na nga to iyo. Pili ay ton sakto nga dalan. Ani imo pamilya. Grace, salamat nga. Gintagan mo ako ni kayon. Sugadan akong siring nga imo na to pa. Higugmahon ko ikaw. Ngan andam ko ikaw karawaton. Bisan anong oras. Basta patapon na ako nga hingpit mo na nga tatalikdan adto nga pagka-Eric. Oh. Oh, Grace. Hino ito nga tumawag. Eric, makulit. Isisiling ko pa nga, tapos na kami. Ayaw. Ayaw pagbarong. Ako ito mapatuan. Sige. Hello? Babe, Mark? Chris? Ikaw ini? Oo. Kay utro kami nga nagkabalik ni Mark. Kami nga iya pamilya. An iya ginpili kontra imo. Ha? Uundangan mo na ba ito na akong bana? O otro ko ikaw nga igbabalik ka, Carcel? Eric, nangangalimot ka. Nangangalimot ka ada nga nakagawas ka na. Kay nagpasay luman ako imo. Diri mo nga ni kami undangan ito na akong bana. Padayon ka nga ni nga magsinamo ka akong pamilya. Padayon ko ikaw nga igpapapreso. Ngan adto ka na madudunot a presohan. Kinutod na niya tawag. Diri nga ni umundang ito nga bayot himpag sinamukaton. Tutod og kugod himpag pabalik ka iya ha presohan. Susuportahan ko ikaw.
Mahal,